Diyos marhay na hapon po sa Tuya Agabos, Biyernes ngunyan. Viva Señor Santo Cristo. Pasalamat lamang kita sa tuyang mahal na Señor Santo Cristo. Kasabay dyan an sa muyang pagrespeto sa lambang miyembro kan sosyudad asin kan familia. Diyaon dyan ang paglaom na igwa na po nin resulta sumaghapon na pagtrabaho, pagsakripisyo, pagdiskarte, hanap buhay asin iba pa. Sa paagikan padagos niya tong panarig, paghigos asin pasasalamat ipakimaherak sa mahal na Diyos. Programa na tabing Bicol Target, naglalaom na nagdiretso po. So dakol na nag-arantabay man kasubago. Pati na ang pag-imbitar mi man na mag-iriba-iba kita sundo alas 5 na rin hapon. Mantang nag-merienda ka mo dyan or naghanda na kan pamanggihan. Padagos ang pag-antamay ni Sir Jason Gomez Puyo de Segundo. Ang sa tuyang amigo, maray na agatabi Sir Jason o kaya maray na hapon. Sana po, yaon man kamo offer kay Sir Jason. Igwa lamang dyanin para antabay man sa Albay District siguro. Daraga, imagine sa manlain-lain na lugar na pinag-abot kan sa tuyang broadcast sa laog po kang probinsya ng Albay. Diyan sa Premier asin Tercer Distrito, lalong-lalo na digdi sa Legazpi. Paramdam lamang kamo sa number ko man po 0942670195 0942670195 asin 096607301115 096607301115. Pwede man sa messenger ko tabi, hanapon lang nindo Pio Fernandez. Katuwang tadyan si Sir Jimmy, Chief Jimmy, pading Jim man sa muyang Chief Reporter. And siyempre, si pading Al Armario, kumpadreng Jomar Bien, Joshua Bino, ang sa muyang birthday celebrator. Happy birthday tabi Joshua. Enjoy your day. Have a blast tabi. Siyempre, kasabay si Angel Mustaza, sa Manibela si Henry Mata, ang samuyang mata sa kalsada. Sa Master Control si June Napolis. Sa newsroom yaon dyan si Ma'am Sia Leron, si Jen Matthew Balyaran, asin si Nicole Ann Gloriani. Sasabayan pasinda ni Jimos Barrios para po sa pagsumada kan mga istoryang nagkakadarangog nindo sa mga news breaks asin major newscasts sa DCGB, pati naman po ang pagluwas kan mga istorya dyan sa social media news portal kan DCGB, ang DCGB News Online. Sa panginotiyan asin supervision kan samuyang news director Mardela. IT Jerome Nico Martinez. Ako mapuan sa indong servidor sa radyo si Pio Fernandez. Good afternoon. Di tapos na no, so primerong apanduang semana na kan eskwela. Taod-taod may mga istorya kitang tutukaron. Mientras tanto tabi may initial kitang bungkaras kan informasyon dyan sa luwas. Aramon ta daw andarang report ni Pading Al Mario dyan sa saiyang kinamumugtakan. Al Armario on the spot report. Diyos marhay na hapon tabi, kumpadreng Al, what's happening? Salamat pade, maray na hapon, pakusugon ang debosyon, seryosong pagpangadji. Iyo yan ang padagos na pigatawan ngunyan doon padikan simbahan Katoliko. Sa mga nangyayari sa ngunyan, lalo na ang gera, daman sa
Israel asin Iran na Nawawara, kumpadre, mantang nagbubuelo ang report what's happening dyan daw sa signal niya to. Kasubago iyo, akasuhapon iyo man, nangyari man iyan na nawara so, naputol so signal, aditabi, yan. Halatuntang maka-reconnect ang transmission po kan signal ni Pading Al dyan sa sayang kinamumugtakan. Pakusugon daw yung devosyon sa likod kaining mga nangyayari sa Kinakban, lalong-lalo na yan na gyera dyan sa Medio Oriente, entre an Iran tapos an Israel, na yung Estados Unidos de America naghahalat na sa nakan go signal ni Presidente Donald Trump so sa iyang puwersas armadas kuno ari naman masakyada sa Iran. Tay napurmara na ni Donald Trump so pagpartisipar, pag-entra kan Persas Armadas kan Amerika. Kung no arin, within 2 weeks, so pinag-istorya tabagang kasubagong aga duman sa tingog kan banwaan, sa laog ning 2 semana, ma-assess ang Estados Unidos de America and ma-ordena anong oras, anong aldaw. Yan. Okay na connection ni Kumpadring Al. Sige, ako gayud maapod, Padring Al, ma-try kita digdi sa tuyang unit. Sa ibang programa pa dahil man nangyari pag sa kumasan Buda sa tingog adi natadawan. Dali sana digdi baka makalusot an sa tuyang kuan linya dai napuputol napuputol ang kunyan ang linya. Day bali, sige. Redial na lang tabi. Kumpadring Al, nganing day man kita masyadong mapinjente kan nadagan kang programa. Diyan mo na kita kay Angel Mustaza. Angel Mustaza on the spot report. Al, kumpadre, balik ka na lang. Angel, good afternoon. What's happening man tabi dyan? Angel Mustaza. Talagang di malas kita pagtingog buda pagpirmi pati bang programa malabyano pa di. Sige. Mamaya na lang siguro tabi stabilisar ta mo na yung mga linya tabi sa kuan. Sige, sa VHF kita si Pading Al na gredial si Pading Al na armaryo. Sige. Al Armario on the spot report. Minabal ta Pading Al, what's happening? Ako pa di nagdududa na nagitsay mo ang Iran. Gabos na rin niya napuputol. Pagtigog sa nabuda pagbikol target pati Natanaw yan. Nare-refar mo na. Ngayon ang pagkasabong saras, minaputol sa kainitan. Salbay, buwisit. Go ahead. Ulitan ko, sabi ko, pagkapagpasok sa debosyon, talagang sa panahon ko niyan, seryosong pangadjian kay Puhan. Iyo man yan ang panagos na bigatawan doon kan simbahan Katoliko sa mga nangyayari ko niyan, lalo yan naggera sa Israel at Iran na talagang makatakot, mananggad ba di baga? Kung lalo ining maglalala. Sa mga misang ko niyan, sa roini kan seryosong bigatawan doon sa mga sermon kan kapadian. Tignan ni sa Diocese of Legazpi sa pamayon ni Bishop Joel Bong Belon, talagang yaon ang padagos na pangapudan na pakusugon sa tuyang debosyon, pagpangadji asin pagiging aktibo sa mga trabahong simbahan. Kadakol sa simbahan na mga komisyon na pwedeng intrahan o na sa kita na babagay. Sa mga barangay nga ang simbahan na mismo ang nagigibon ng mga paagi na makarani lalo sa mga residentes ang pagparomdom sa
mga tataramon kan mahal na Diyos, kaya yaon ang aktibong mga aktibidades kan simbahan, lalo pa sa panahon ngunyan na makatakot ang sitwasyon kan gera, dahil ibang armas, lalo kitang maluluya, kundi ang pagpakusog kan pag-alabar sa mahal na Diyos. Daing madaog talaga kan kumpadreng Al. Only God knows, ano. Correct. And things happen for a reason, and ang mahal na Diyos ang igwaning master control kaiyan kung ano ang nangyayari mananggad na ini. Igwanin mga rason na natata buminutwaan siring na sitwasyones. Tama. And may mga bagay na irarong sa buton. Yan. Pero talagang importante ko niyan, sabi pa iyo ang pagpangadji. Yan, sige. Yan ang informasyon, digdi sa luwas, Alamario, DCGB. Thank you so much, kumpadreng Al. Pati pala yung hierarchy kan simbahan katolika, diocese kan Legazpi. Basado sa bareta ni kumpadreng Al, yun na yan, nag-encaminar na mga G kita, tabi, manungod sa pass order na yan. Totoo po yan. Taon-taon ta pagburubel tadahan ta yan, or kung bako ngunyan, na makaabot sa Lunes, Sabado baga sa aga, duman sa Tingog Kanbanoan or sa Bicol Target, ha? I-connectar ta naman kay Angel. Angel Mustaza on the spot report. Angel, what's happening? Good afternoon. Maray na hapon na Sir Pio, maray na hapon sa tuya mga parantabay. Tigiling ko sa location ko Sir Pio, tabakan niya kami nagbabalag-balag na digding mga missile. Pighihimunta ka na ni Ayatollah Ali Khamenei. Gari ngaya mga yun na. kapederasyon ngayon ni Pio Fernandez, kaparatira ngaya ako sa radyo. Maray nga ni kanita putulan ngaya ki connection. Himuntado ka na. Pangyari. Sige. Anyways, Sir Pio, maray na pagkahapon giraray sa mga dugang tapanga bareta. Uminabot na sa 1,424 ang mga nadako pa na Albay Electric Cooperative dahil sa illegal na koneksyon sa mga linya kan kuryente o ini mga nagbayular sa Republic Act 7832, ang Anti-Electricity and Electricity Transmission Line Materials Preference Act of 1994, kung saan ang pinakahalangkaw kay ni Sir Pio, iyo po ang mga naghahabas ng kuryente o illegal na koneksyon. Mga bas. Yan. Mga maabas. Sige. Ini ang datos na ipighiras ni Technical Services Department Head, the Engineer Mark Jasana Lucilo, kung saan punta nag-asumir sinda Sir Pio sa pagpamanihar kan kuryente dito sa probinsya kan Albay. 380 ang mga nadakop kainikan taon 2023, 669 kan taon 2024, asin niya na 2025 nasa 375. Pinakahalangkaw sa mga nadakop ang mga nasa lugar na nasa sakop kan branch 1 unsan sa may parte kan primer distrito kan Albay, kung sa inabot ni Sir Pio sa 689, asin ang makamundo ngaya ta 520 ngaya digdi alone iyo an hali sa syudad kan Tabaco. Iyo na nga ni ane bako masapagkuan notoryoso ang Tabaco City, lalo na sarong barangay bagadyang kayto. It is because bako masakunya without alluding to anybody else, dakol dyan ang may pagkaisi sa connectioning kuryente na mga nasa laukan aleko kayto sulumang aleko. Oo. Yan. Naramdaman mo Sir Oo. Pio, so nagluwas sa social media kaso hapon na sarong personang Diamond Lugod ulang kan sa iyang kalag. Na kuryente ini sa taas kan poste. Yes. May nakaunang bitan duman na baad ngaya, baad may illegal itong pigigibo duman sa itaas. Hindi ita sabot. Sige. Sa branch 3 naman, ang ikaduwang may pinakahalangkaw na mga nadakop dyan sa may parte na Sir Pio kan 3rd District, may 404, as in sa 2nd District, may 331. Dahil nadig up dyan, what's the reason why 1st District, lalo Tabaco, ito yung halagaw na pilferage ta, ito, saro sa mga sabing rason dyan, nagluwas na rason is, dakulan may aram sa koneksyones Dahil duman Sir Pio latag, kung natata pinakahalangkaw digdi sa may branch 1, particular na sa Tabaco City, kundi ang tiglatag ninda duman, so mga medyo nagigibuho ninda, tanganing mapababaan na system loss digdi sa probinsya kan Albay, na kung last year Sir Pio, nasa 26% ini, ngunyan na taong 2025,
nagbaba ini sa 23%. Now, kung ikukunyan, i-convert iyan, i-compute sa nominal value, pirang milyon ang kikaon ay na kuryenteng hihakbas. Kung na i-convert ini Sir Pio sa pesos, duruda kula ini ang kantidad nin kwarta an Nalugi sa Aleco. nalugi. Dahil Oh. digdi Sir Pio, basado sa indang datos, nasa 11,634,510 kilowatts per hour of energy ang nawawara sa Aleco. Iyan, Sir Oho. Pio. So, enerhiya pa lang o kuryente. Kung i-convert yan sa kwan sa kuta na collectibles, igo naghapot labang naman, gura ano, ang collectibles na yan using that computation na nawawarang kuryente. Milyones ini Sir Naku. Pio. Kasi Oo. sabi duman ni attorney ni engineer Lucila, Oho. duman sa taong pigtalaan ta Sir Pio, dapat nasa 10.25 lang ang system loss sa sarong kooperatiba. Mhm. Given ngayon na nasa 23% ngayang ini, milyones ang nawawara na Yan. collection kan Aleco. At the Yes. same time, para mabayadan ining system loss na ini, shoulder itong Yan. nasa 13% kan Albay Electric Cooperative. Both sabi yun, pigos shoulder kan Aleco, pigos shoulder kaso mga sadyo sa nang babayad. Opo. Oh, so iyon na yan ang problema. Oo. Ito ning injustisya. Opo, Oh. Sir Pio. Oo. Naghapot ko nga ni Inuman na, syempre, sa nasa given na nasa pag-shoulder sita, nasa pag-abunar, how long niya ko kayang sustiniran kan Aleco na given na milyones itong mga nagkakawarara, how long kayang sustiniran kan Aleco na pagpara abunaran na sana ini. Mhm. Sabi ninda, as long as ngayon na may nakukolekta man ngaya kami, tigo para paipno-ipno na ngaya iyan, given ngayon na day na ngayon masyadong nakukonsider itong preparasyon, ngunyan ngayon na posibleng may mag-aabot ngayang kalamidad dahil ngayon nasa pag-ipno ngaya kami kay itong sa mga dapat na bayadan. Roger. And then, ang makamundo lang Sir Pio dahil given na duman sa sobra sang ribo na mga nadakop na nagbayular, 27 sa nakainian na sa angatanin na magkakanigong kaso, Mhm. 5 na kulong, asin na 22 ang padagos na bigay imbestigaran dahil itong sunod numero kan mga nadakop, iyo ang nakapag-settle nin penalidad Oh. ni na mapon sa 30,000 pesos pa itaas. Iyan. Igo man pala ni nag-settle dahil na kinasuhan. Dahil naman po Sir Pio kinasuhan. Pero dakol mo niyan ang nakapendyente sa korte. Opo, Sir Pio. And then may pag-iimbestigaran ang National Bureau of Investigation bilang katuwang man kan Aleco at the same time ang Philippine National Police dahil ang panagsasakyada bagakan si Sir Pio. Mm-mm. May mga kaibahan po na mga government agencies at the same time itong sa mga uniform personnel bilang kumpesto man duman kan komitiba o itong grupo na madakop sa mga personang nagkakaigwanin pagbayular digdi sa Republic Act 7832. Roger, magayon ko tanak kung na-express duman na Engineer Lucila, imo pirang milyones de pesos ang pipa san nyato na mga legal na parabayad por dahil sa mga parahabas. So, tranquilo mga parahabas na kita nagbabayad kan kuryente ninda. Opo, Sir Oh. Pio. Despite man kan sa indang mga efforts na syempre madakop ining mga personang ini, igwa man giraray Sir Pio na mga nakakalusot dahilan nadidipisilan nga ni sila Sir Pio. Syempre, ang kaipon po kakayan, mga information ang na legitimo. Roger to that. Sige. So yan po Sir Pio, ang mga nagagkang informasyon manungod man sa gilibong forum kasubagukan Albay Electric Cooperative manungod sa systems loss digdi po sa probinsya kan Albay, Angel Mustaza, DCGB News. Salamat Angel sa pagsubaybay kan ipinaapod na pagtripon sa prensa Buda Media. Angel Manunungod sa systems loss reduction kan Albay Electric Cooperative. Ang makulog sa but kayo ni Tabi June, kitang mga sadyo sa nagbabayad, iyo ang nag-abunar kan hihakbas kan mga makbas na kuryente. Kuryente. Sasa. Sus Mario Jose. on the spot report. Mientras tanto, diyan kita sa samuyang pinakamatindi. Walang tinatakutan, walang kapagod-pagod. Pag-abot sa bareta, laban kung laban. Si kumpadring Jimmy Chief. Jim, good afternoon. What's happening? What report? Yes, salamat tabi Bading. Maray na hapon ngayon kinibos so
longest pinangat bodol fight digdi sa kalaban kan na tinampo buon digdi sa may eskwelahan sa elementary sa barangay Salugan pababa digdi sa munisipyo Alabahon kulping pinangat tabi pa diyan Pilinatag Oho. digdi sa Tlas Tinapay digdi sa mga gilid kan tinampo Yes. and successful ini dahil ta kasubago medabpugon tabi pa di Oho. and tamang-tama dahil man buminagsak so ulan tapos na katatapos pa sa nakan karaunan pinangat plus tinapay si Mayor Kaloy Baldo sa assessment niya and pirang ribong pinangat finish kan lokal na gobyerno party kang pinangat festival. Mayor, good morning. Good afternoon, si Pading Pio po Sangko sa DCGB. Okay na po tabi sa Pio. Yes, good afternoon, Sir Mayor Kaloy. May tada pala bang? Sige po po, padarang ko yung Jimmy. Albay, ko na ka dyan. Pirang gatos na pinangat so kinunsumo mo niya dyan tabi, Mayor Kaloy? Sobrang 1,500 na pinangatang kinagta sa Kopo, along the highway, sa mga lamisa. Para po sa mga gusto magsabay kayo sa pinangat model fight, kakao po silang pinangat. Ba, 1,500 mahigit. Isus Mariosep, ano po? Okay, so ano ang kuwang ka, ano ng sistema? Ang lokal na gobyerno na nagagastos tabi? Ayun po, ang lokal ng gobyerno, paluto tayo ni sa mga paraluto talaga kang pinangatigil sa tuya. Then may kuha po kitang tinapay na kinag. And then nag-sponsor din po kang mga inumot. Iyo po. So, kumusta? So, impact mo niyan tabi? So, volume ka nagkaraon dyan? Over. Actually po, nakulong po. Then even so nakaragin tinampo, kadakol ka na bibidyo sa mga cellphone ninda. So mga nagaragi, nailing ninda, Alabahon, nakalatag na mga pinangat sa gilid ka tinampo. Ubus tulos tabi, Mayor Kaloy, ano? Iyo po, ubus tulos. Kaya kung mga nagaragi man, tinarawan tama po. Ayun. And even so iba, may tinapay na kinapinangat ang pigtatao. So iba, bilog na pinangat ang pigtatao. So, ano sa imo, on your personal observation and assessment, ano ba, naggalalang ang kunyan, ang curiosity kan tao yan sa budol fight nan kan pinangat? Iyo po, mas nagdadakol po ang tao. Then ako na nag-entra. Then ako even nga ni yung mga nag-sponsor ka mga topics gusto na maglalawag sa tuya. Aba. Then even may kaulay man kami karong to nag-supply kitinapay, naglalawag nga. Kung mga nakukuha na dahil aram nila ang pinangat daw talaga po sa kabalik. Oh, so it's a good sign. May mga nag-sponsor na naglalaog na tabi. Iyo po sa Pio, kasi nailing nila ang pamuso talaga pag ang pinangat. Opo. So, ano sa assessment mo tabi, Mayor, ang impact man kaini sa mga local producers niya to nin pinangat by conducting this budol fight ning pinangat? Kung baga napopromoter na po ang pinangat dito sa tuya sa Kamalig, siyempre sabi ko ani, bako kompleto ang pag-uli mo sa Albay o sa Bicol o pagpasyar mo sa Albay, kung dahil ka makakaong kipinangat o makatara pabalik sa ginikanan mo. Yan, oho. Isa sa imong team tabi, Alkalde Kaloy, tabi, ano po, igwaning nagbubutwa na parang improvement na gusto pang ilaog pa niya to para mas mapromoter pa yan na pinangat festival tabi, partikular ning produktong pinangat? Iya po, ikaw pa po kitang pigkuha ka ni, pigkuha ta na sana magaloy ang lifespan kang pinangat, lalo na baga sa nagbibirahe pa Amerika, pa luwas kang Pilipinas, nagbabaralo po yung pinangat, kukuha mi kung paano po ini mailaw sa sarong packaging na ma-process siya. Pag abot niya sa konsensya, ilaw niya lang sa microwave, mabalik sa kakampinangat pagka sirap kampinangat. Ayun, yung kumbaga yung travel and shelf life ka na iyan na mismong pinangatabi, Sir Mayor Kaloy. Ano po? Ayun po, tangon niya, pigko ka talaga ngayon eh, pigko patos sana sa styro, sa ang aluminum foil, 2,000. Pero kung mas magayon na magiging packaging, mas dako lang may bebenta pa kani. Yun, makaka-penetrate sa international market. Ayun po, taping saro sa pwedeng targeto pa kani maga. May mga tindahan sa luwas ng Pilipinas, kung may Pilipino product mapigtitinda, pwede tayo na masabay duman, i-market na duman para papasya duman kung gusto magkaong kipinangat, madali sila makapakal. And nasa pipeline na nindoe dyan sa LGU ang pag-adal kan tabi, Mayor Kaloy.
Ayun po, pigo ka po ini na ma-workout siguro with BOST kasi yun man po ang dapat mag-asistensya sa tuya. Kasi sindama na may teknolohiya na matabang kami sa siring po kaning pagi. Opo, tatawan ta ka na Mayor Kaloy Sir Tabi nin pagkakataon makapagpasalamat halos sa ma-conclude na kita kay na Pinangat Festival. Sa gabos na gusto mong ipahayag manugod sa Pinangat Festival, go ahead Tabi. Papasalamat po kami sa nagpa-share digdi po sa Kamalig. Bako lang mata na sa Pinangat kundi mapasyaran sa mga destinasyon din. So nakisumaro sa mga activities sa Burumbo Bangi. Salamat po. Then matapos po kita sa June 24, may mga activities pa po kita na talagang mapabongga kang festival ta. Magpa-share lang po kamo digdi sa Banuaning Kamalig. Para po makiugma digdi po sa mga tigigibot ang aktibidades. Okay, the continuing invitation kan LGU. Mabuhay Tabi kamo, Mayor Kaloy ang Pinangat Festival. Salamat tabi, Sir Pio. May pahabol na mga putik bitabi pa di through text na kung ano, nagday po lamang nag-attempt digdi ang lokal na gobyerno na i-intry ni sa Guinness Book of World Record. Oh. Siguro, dahil patay na kung man pong preparasyon kita kaan, may mga makoordinar pa kita kaan, then siguro makapot ang panahon i-coordinate yan para naman po ma-recognisar ining pigibota po digdi sa Banuang Kamalig. Very good. Okay. Thank you Mayor Tabi. Yan tabi pa rin, si Mayor Kaloy Baldo, kikan digdi sa Banuan Kamalig, successful and pinangat eating pinangat bodol fight, digdi mismo sa gilid ka na highway. Yan tabi pa rin, sa ito yung mga dagdag na informasyon, Jimmy Nasalita, DCGB News. Thank you so much, compadre Chief Jimmy. Anong advice, Tabi June? Compadre Jomar, medyo inabot kita ning alanganin, mahabol na gani kita. Pag naputol, redial ka, tama time si kita. Ito turn over ko muna kay June. Oras, Pilipinas, it's 4:35. An oras hatod sa Indokang. Plemex for Kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Optin Lutein Capsule. Alagaan ang paningin sa tulong ng Optin. Kitang-kita ang kalusugan ng mata. Plemex. Pag may ubo o hika, Plemex agad. Basta lagundi, Plemex. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Artisan Joint Supplement. Bumabagal ang galaw dahil sa joint pain at arthritis. Mag-Artisan. Uy, ano raw yun? Kaya raw nilang ayusin yung PhilHealth registration mo? Pero may bayad? Nako, huwag kang maniwala dyan. Fixer yan. Hindi ka sigurado dyan. Huwag magpapaloko sa Fixer. Huwag basta ipagkatiwala ang personal mong impormasyon. Makipag-transact sa pinakamalapit na PhilHealth office para sa registration, updating at pagbabayad ng inyong contributions. Bumisita sa www.philhealth.gov.ph para hindi mabiktima ng scammer. Ang BDO ay nandito para sa inyo. Mag-deposit para sa ipon. Mag-loan para sa pangarap. Tara na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank branch sa inyong lugar mula June 2 hanggang July 18, 2025. BDO. We find ways. Terms and conditions apply. Promo runs June 2 to July 18, 2025. DTI Fair Trade Permit Number R0508 Series of 2025. BDO Unibank is regulated by the Bangko Sentral ng Pilipinas. www.bsp.gov.ph. Deposits are insured by PDIC up to 1 million pesos per depositor. All rights reserved. Punta na sa pinakamalapit na BDO or BDO Network Bank mula June 2 hanggang July 18. Pinangat Festival na! Tara na sa Kamalig, the heritage town of Albay. Ipinipresentar ng lokal na gobyerno San Kamalig, Mayor Kaloy Baldo, Vice Mayor Ding Baldo, the Sangguniang Bayan members, and the Kamalig Tourism and Cultural Heritage Council, St. John the Baptist Parish Town Fiesta, and Pinangat Festival, June 10 to 24. Masiram, manatok, marang! Mabuhay! Jadi po ang sa inyong lingkod, Mayor Kaloy Baldo, Sampanwang, Kamalig. Igimbitaran kamong makiusad, magintra, kinamagugma sa selebrasyon sa Pinangat Festival 2025. Igibuon po on June 10, sundo June 24. Hindi ta po pagpalampasan ang mga makulor, kinamagugmang aktibidad, arugning, utyanang kamalig, adornong kamalignan, tigsik, rawit-dawit, sports activities, baraylihan, karantahan, religious talk, job fair, kadiwa ng Pangulo,
Auto Trade Fair, kinadakulpang iba. Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaaring makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ng epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Branded ba na computer ang hanap mo? Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ang sagot dito. Yes na yes! Available sa Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ang brand new at dekalidad na laptop, desktop, printer, gaming gears, gaming desktop with gaming chairs, CCTV sales at iba pang computer supplies and equipments na hanap mo. Ang presyong abot kaya natin at may cash discount pa. Hindi lang yan. Ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair o ACES ay authorized service center din ng ASUS, Lenovo, Epson, Brother, Canon at ng Sharp Copier. Ano pang hinihintay nyo? Punta na sa ACES! With branches in the Bicol region, PC Micron Enterprises, Tanzo Alegre Building, Tibuaya Street, Daet Camarines Norte, PC Micron Enterprises Peña Building, Rizal Street, Corner Burgos Street, Sorsogon City, and PC Micron Enterprises, EJ Rubio Building, Gogon Sirangan, Virac Catanduanes. Dito sa Legazpi, ang Albay Computer and Electronic Supplies and Repair ay matatagpuan sa ground floor, V&O Building, Quezon Avenue, Legazpi City. Tumawag sa cellphone number 0917-558-0067. Dito ka na sa ACES. Sa kalidad, sigurado ka. Sa repair and services, maaasahan pa. I-like and follow sa www.facebook.com/albaycomputer. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Mga tugang, abangan ta ang paglunsar kan pinakabagong programa digdi sa DCGV Radio. Ang programang mahatod ning mga impormasyon, mga istoryang kapupurutan nin inspirasyon na naidulot kan pagtatrabangan nganing maiangat ang pagkabuhay kan mga Bicolanong paraomang benepisyaryo. Mag-iribahan kita, alas 10:30 hasta alas 11 ning pagkaaga. Magantabay, asin maghinanyog sa kape asin baretang agraryo. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello ka-gyms! Gusto mo ba ng full energy? Masarap ba humigop ng kape? Lalo na kung ito ay healthy. Narito na ang paborito ng lahat, Jim's Coffee Mix, na may natural herbs ingredients katulad ng Korean ginseng, agaricus mushroom, ganoderma, at spirulina. Marami na ang sumubok ng Jim's Coffee Mix. At ito ang kape na makatutulong sa inyong kalusugan dahil ito ay may natural herbs ingredients to boost your immune system. Mabisang kape na pwedeng makatulong sa may diabetes, insomnia, hyperacidity, constipation, high blood, at iba pa. Masarap ang kape pag healthy ang iniinom. Kaya tara, kape na! Kasama si Jim's Coffee Mix.
ang hanap ng Red Horse Beer. Extra strong na tulad mo. Lakas ng tama pero di wasak sa hamon ng bukas. Panatag ang loob na bukas nanamnamin ang tagumpay. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Drink responsibly. Red Horse Extra Strong, the #1 extra strong beer in the world. Numero 1, tulad mo. Drink responsibly. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60 ml at 120 ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programa Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Programang magtataunin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tunghinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaugto, Kapalibutan Ta at Tamanong Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Ang Jim's Coffee may bago pre, may twin pack ng kanilang kape. Masarap inumin, may variant pa, Korean ginseng at spirulina na maganda sa katawan, immune system na e-enhance. Ganyan ang Jim's Coffee Mix, may twin pack na talagang complete. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ngayon na pasok sa ating budget. Jim's Coffee Mix, ang twin pack na siguradong inyong magiging favorite. Jim's Coffee Mix, may twin pack na ang Jim's Coffee Mix. May plus ka sa life. Bicol Target Pio Fernandez. Unbelievable. Iyan, diretso na kita kan mga istorya sa luwas. Nasa linya si kumpadreng Jomar Bien. Hali dyan sa 1st District. Jomar Bien. Wait datin ang connection ng linya pading Jomar. Kung okay na, paki-red dial tanganing mailusot na natin ang informasyon hali man dyan sa Primer Distrito Nin Albay. Ayan. Okay. Okay na ba yun? Sige di. Mamaya na lang kung makahabol pa sa ating kunyan. Programi. Tabi. Maray na hapon tabi dyan sa satuyang mga kunyan. Mga paradangog sa manlain-lain na lugares kan Bicol. Ito po, may pinag-share ako sa sakuyang Facebook account yun na maray ining idea points to ponder with. Lalong-lalo na ngunya na nasa ikaduwang semana na kita kan pag-ireskwela, specialmente sa lado kan elementarya, an itong sa middle grade. Ito po. So, nagdadagog ba dyan tabi? Kung nagkapirayan, idiretso talang ini. Yan. Kung igwa ka mo nin interest man, yan. Manungod ini sa predicament kan mga paratukdo ngunyan, tabi. With the advent ka ining child protection law, kaso nakaagi nga ning aldaw, agang-aga, mag-alas 5 nin maaga, duman sa pagmomonitor niya to kan programa sa Metro Manila, mga news, igong pigi-interview na taga Commission on Human Rights, emphasizing yung mga layes against child abuse and yung derechos kan mga kaakian manungod sa pagdisiplina, including ang mga nasa pag-eskwela. Sabi digdi sa post ining Someone Cares ang sa iyang page may nahuli akong nangongopya. Okay na sa pading Jomar, nakakunaning linya.
Eto na muna. Pading Jomar, siguro kung sa Lunes ta na sa ipagpadagos ano, medyo alanganin din eh. On the spot report. Si Pading Jomar nasa linya. Kumpadreng Jomar, marhay na hapon what's happening tabi. Pading Jomar, good afternoon. Salamat, Paring Pio. 151,000 na pampulutan ang ipinanaos na. Uy, pampulutan. Pampulutan, Paring Pio, 151,000. Hain ng ko lamang naraman ng litsirong anainan. Uruto na duman sa mga fish pond operators, digdi sa tabako. Alagiyak. Ili pa din 151,000, fingerling sinikang tilapia. Na pinag-distribute kang City Agriculture Office sa pagikan BIPAR o halimanin sa Bureau of Fisheries and Aquatic Resources sa mga rekognisado na mga fish pond operators digdi sa siyudad kan Tabaco. Ini ang kinumpirmar sa DCGB News ni Engineer Eileen Bombon, ang City Agriculturist kang siyudad kan Tabaco. Sigun kay Engineer Bombon, ka nakaagi pa sa nangal daw ang tilapia fingerlings na ini pinagtaunin da sa bali 98 man na mga beneficiaries. So mga dati na pala nining mga iguana man mga fish pond Paring Pio na nagproprodukto. Ngunyan, pigtatawan sinda kang City Agriculture Office nin libre na mga fingerlings ang kay po sa naninda magbahog. Yan. Ang 98 mga fish pond operators na ini iyon hali sa mga barangay, barangay Marirok, Pinagbubong, Buhian, Kinastilyoan, San Isidro, Asin, Oras, sigun kay Engineer Bombon, warang obligasyon ng mga ini sa LGU, kundi mag-report lang sinda pagkatapos kung kumusta man sa indang naging ani o produkto kan ipinanaong fingerling. Kaya palang pampulutan ta tilapia pa di. Pasira mo na yung pa di buang bagaya pakat so ipalaman ng kikamati sibuyas sa dit na laya. Tapos ipatos ki aluminum foil. Sus. Sus, Diyos ko, nasa nang ginsuwa, pahit nan. Siram sana. Roger Rodan. Yan pa di ang bareta, Jomar Bien, DCGB. Salamat, kumpadreng Jomar. Atamano niyan ng mga fingerlings na yan na tilapia. Wagas talaga yan. Pag naataman nyo ng tultol, matao yan ng maray na ako niyan na pagbuhay-buhay po sa mga mga operators diyan tabi nin fish pond sa kunyan sa Tabaco City. Ano po? O di paano lamang tabi? Sa pangarang kambilog na tropa, kami po naglalaom na tawan minanaman kamo ng serbisyo sabot kasubay makakaya sa programang Bicol Target. Sa pagikan na informasyon, kalingana siniba pa.
Puwerte John. at nang malinawan mo. Maraming nalulungkot sa buhay, marami na rin nagpapakamatay. Bakit ba natin sasayangin, kahit ba ika'y maging upos na lang, upos na lang. May mensahe ang bawat salita ng tao, may ibig sabihin lahat ng bagay sa mundo. Kahit ba ika'y maging Salamat kan sa idupag ang tabay. Mahal na Diyos at magbantay. kahit ba ika'y maging Nadagog nindo ang mas pinagayon na programang Bicol